Kardop Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Lakhain ko rathok Dwarbagor MSC constituency ke parlo Dolamara Cultural Complex along International Day of the World Indigenous People celebrate amai ke pamanpon. NGO la pen KSA atum chingrum pet pen kheswa tum arni ke the ke ta London bangswa mayalong Kajironga KSA mepu Minderson Cropensi mai charipon la pen bangswa mayalong aluhiaman pen ka chetong dun advocate start herong hi chetong dun la pen lakhaing ko ratrok Dorbagor MSC constituency ke parlo Dolamara town chairman Mongol Singh terang setami chetong dun la pen penang anman ke do ke the kiding atum setami chetong dun lu Lapenpu advocate sartherong hipen jasemet lam themati bidi sore ke thanpon ke khe swatum koson pensi jakong kachilong ma lapen karbia kheta koson si reng dok reng ni ke doma lahayalam thanpon lapen koson pensi kaching thor awar sai choklem chodam nangjima lahai hu yalam setami ovekimi aphan than tekang lapen Karbi Anglong arat akemang lake article 244a ajakong aputhakta than pachini pon Tangte NGO lapen advocate sartherong hi pen pherang kya thengno kaning je pon alam thele arjuponik sena Dolamara pen dorsing tokbi Karbi Anglong news Sar pini nang le dak bang so meeting na chetong don pen na le kwan ning rong lapen ko pina le rat pan thani tu Pini la so mai nang chitong na mangen ning rong piglo themala bangge pini bangge pirthia dang da khai barim mate tribal purba tribe puta pulo khai barim laso khai barim arni mate indigenous wall indigenous day lason pirthia dang da katalon laso akhot sipini dak ta talon no nasi laso ki talon don thek bang ni li choro piglo ki talon don atom phanda la pen den li tan ningarong piglo lasana mailong nang don long la pen parata ladak laso mailong nang don long pen ladak khai barim arni pukason se ka chilong ma mate wall indigenous people day pulasang lason chilong ma lasa puthak pendang lok da khai barim tom PPC kilong nei ma mate right sa puthak aja kong puthak stame chi than long lo mate bharat ki chari aron arlos tame edom khai barim tom phan bate englong aso tom phan PPC rai kom doma la ha puthak stame chi than long lo la penan parada kithena alamang gele tom khai barim tom aron barim bate to customary law pusi pulo la so aron puthak stame ko ansi kipang tang thunai mala salam puthak sinili phanang yang lo la salama puthak nili kadaka vega chitong andom ben chi than long la sopot ning arong piglo apen de ning thilo non Karbi aron barim bate Karbi customary law la saja kong bangan se pang tang pon po bate la saja kong bangeng tang po bate non keseng tang rong amai bate village court la so la bang tan su ti ther klong ben do pon po ba ing tang pon po sinili ning thilo la pen de Karbi khai ju tang ju bat pen nang lok alama ki pen nang lok long le philang stame jerai kom thek po sinili ning thilo Sar tang tela ni silamag lang Karbi Anglong ra tum kai kita kimang do je 244a article la bang so yong si Karbi ra kimang ho chun de kote ko anaja kong do nang le thani 244A la bangge itong autonomous state pusi pulo autonomous state bangge mithang ki chari una jakong a hemprek mate hemprek pusi pulo se hemprek jong si chilong lo pulo te non ko anma jakong gedo a city na nat same bisarlam chukam amo anat ba sai chuklem anathu ba ito bangge sakuri pusi pudam lo ito bangge pilo pu service laya mo anat punoi ba city na nathus dame kichari ana thustame edom rong rup kaching thoria phanstame bate jutang jubat penang lok ba laya rona tang paching thoria phanstame ba kadoga ve khai paching thoria phan aja kong bange laso hemprek long si doer lo laso jakong si ki long lo pulote edom bange jakong thepik po ba toma khai bange ching thor pon thek po edom long le pilang alama ki jutang jubat kado veta chirai kompon thip thek po bisar lam non ka preka khai atom Naga Thomson, Mizo Thomson, Chomang Thom, Mate Khasia Thomson, Bang Mithang Emprek Dopot, Mithanga Jutang Jubada Lama Ki Penanglok, Kado Long Lip Pelanganda, Lutum Chirai Kom Tip Tek, Lasopot, Itum Talasana Jakong, Long Ponpo. Karbi Anglong Indigenous Youth Association kaya tumpen Chipaterpi Ponsi International Day of World Tribal Indigenous People 2024 ketalon mesen pen kipachunpon
Pai ni phai ser ke bar ni la somindar ang kangpi along khe barim arani mate International Day of World Tribal Indigenous People prekjam adim along talon pon son CD phurong sopi along ke dorang sina sarpo cultural hall lorulang swalong setami talon pon bangso ke talon pon along alohia man pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangla pen Art and Culture EM Surjo Rong Phar Aphan kacho phapon pedopon bonta akaprek arsik jik sai ke dokok ajok chetong dun de detlo laso jong Debojit Tripura TTA DC KLA Mephu Kamsing Hansi KCS Mephu Chondro Singh Kro KSA KNCA KSYC Kuya Lapen prekjam hamphang asong atum chetong dun International Day of Tribal Indigenous Peoples Day la asi anikan bang asong si pini world like kaya pen stami organize lo asoni asi lano 1994 anikan sila so International Day of World Indigenous People kita launching lo la sohut asi anikan bang si atim dami kaprek and konversital mo pini tu stami kaya pen na pini rangsina sarpu bajra holong stami ni tu talon kono ladak ni tu nong nangitong dundo aluhi tundo Tripura MDC do la penke Northeast Indigenous Coalition KCS President la Meramai President Jakasa Chairman atu la hai tu macam tong duno la pen sa Karbi Anglong along do asong KSA KFE KSYC Kuya KNCA la hai tu macam tong duno la sa tong dun pen la pen si pinia programa que pon recalo la si International Day of World Indigenous People ko along ke itan tin sta me chini lo ke than pru ke lage buji bang chini de la si la soni bang ke tum tribal nang si tribal binong of the soni bang ke tu ani lo la si itum International Day of World Indigenous People along si our meeting hu si tum than lo ka prek sunga lama sta me tum climate change punon itum karbiatum punon kaprek atum sta me dak than pon ko la si pini Karbi Anglong just pet ke Karbi Anglong in si Karbi Anglong of Karbi Anglong ki sunga lam tu than pon lo la si Karbi Anglong ki sungalam pelalo itum siluman non market teklong kelala itum Karbi Anglong in this rights little ke avedo asiati itum rights kami itum political rights kami kan ma itum jakong long dunei ta itum long re thate itum political rights kami itum nong ke gapiong minority tambong lo la ta isono la sono taxi itum political chodali itum adjustment pet ke itum self governing long kami itum problem to ati ma itum non Karbi Anglong long kami itum ke hangbom ke autonomous state hangbom asi so self governing along kami itum autonomous state itum uni kulote itum Karbi itum ke indigenous abang ke yang tangji kali duk rong pasi itum jasmet pet non amat ke itum importance ke nahi bang gopiloma itum indigenous atau abang ke nam autonomous state bang itum je palong nang ko lalu put itum ke ita inlong so itum anta rengrokan ni da ulong ando Sarpathar BJP Mondol Committee atumpen Amrite Singh Hiaphan Karcho Amai ke paman pon Pai ni phai sirkep arni Sarpathar MSC constituency Balipathar BJP Mondol Committee asai hem along Ritesh Inghi EM Karbi Anglong Autonomous Council IC Probhari Sarpathar Mondol Aphan Karcho Amai ke paman pon Mai Charipon Lokhiram Rongpi Meipu BJP Sarpathar Mondol Committee Lapen Chunbang Hunaram Singh Narpensi Aluhi Pachini Ponlo Manpeng Aluhi Pen Kadom Terangpi MSC Silarson Rongpi Board Chairman Legal Metrology Weight and Measure Robi Rongpi BJP District Secretary East Karbi Anglong Semyon Rongphar VDC Chairman Sarupathar Laichan Inglang BJP Spokesperson Dipti Gogoi Lapen Kethe Kidingatum Chetongdun Bangswa Maya Long Jasemet Non Kevangji Har Ghar Tiranga Har Ghar Chalo Asai Dengji Arong Tin APS Tin Damsi Radatum Kiduk Kisung Do Anching Kichethansi Meilang Tower Hemso Pen Chenglok Lapen Kaprek Sorkar Pen Scheme Doan Abang Putin Ta Kelong Dun Thu Eji Aphansi Maya Long Chingwai Pon Bukajan Pen Sarkuru Be Karbi Anglong News Lakha Kripli Korkanthi Constituency Mondol Committee Ahin Pen Joint Executive Meeting ke padupon Pai ni phai sirkep arni Samilangso Auditorium Hall asai hem along Lakha Kripli Korkanthi Constituency ke parlo BJP a party Morchas Office Bearers Local Committee President Secretary Lapen Sakti Kendra Pramukh Lapen Palok Lams Chairman Vice Chairman BJYM atum pen Chingrum Pet Pen Joint Executive Meeting pedupon Bangso Mai Doloi Ingti Korkanthi Mondol Meipu Ahin Pensi Mai Charipon Mai ke phalam thela pen aluhi pachini pon Chondro Singh Ingti Korkanthi Mondol Kongchon Bang Pensi pachini ponlu
Aluhi Sarpoman Pen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Mate Lakha Krepli Korkanthi Constituency MSC Raju Tiso Chetongdun Aluhi Aman Pen Lakha Krepli Korkanthi Mondol Probhari Khoya Singh Teron Education Block Chairman Samuel Ronghang Korkanthi VDC Chairman Kangbura Rongpi Samelang So Town Committee Chairman Robinson Rongpi Pen Danglok Man Kedo Kethe Kiding Atum Chetongdun Maya Long Korkanthi Constituency Arlo Kedo An BJP a Party Aphan Kedam Tang Pen An Sose Jakong Kachihar Jagji Aphan Ke Claim Kedam Epeng vet kedo ke thak je aphan je than chimun pon lapen mondol komiti along pen chenglok kedo an morcha along sitami arpu kachelar ponji aphan alam sitami che than ponlu lapen ke wangji sorihini ra ingkora trok aningkan MLA election ahud MLA ke pa haipon thek je aphan BD sore che than chimun pon lapen korkanthi constituency arlo kaching thor awar sai ke claim ponji mate ki dukke lak hemi jangle rong atok ano along an kepani dia phan sitami polling station along si EC village committee ason pedu ponpu lason si kewang jilang arni pena bangke korkanthi constituency arlo along mesen ing tangkring ben BJP ke claim abang phubang phiatung kaching thora sai pen chenglok ke claim kedam jingke che than pon pe media phan chisik pon samilang sopen long bamoniti Karbi Anglong news